Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла Цыбыртӕй абоны рауагъды. Арӕзтады сӕйраг хай кӕронмӕ бахӕццӕ. Едыс Цхинвалы донуадзӕн ӕппӕт гуырахстӕй скусдзӕн 2006 азы. Йӕ хъуыдытӕ, йӕ фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ паддзахады сӕргълӕууӕг хайад райста алӕвӕрд дзыллӕимӕ иумӕ. Хайад дзы райстой сӕдӕйӕ фылдӕр ӕвзонг богалы. Цхинвалы уагъд ӕрцыд турнир «Герои Отечества». Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы арӕзтад, цӕрӕнуат ӕмӕ коммуналон хӕдзарады министр Ирек Файзуллинӕн йӕ гуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, уырны мӕ дӕ къухдариӕгадӕй Уӕрӕсейы Федерацийы арӕзтад, цӕрӕнуат ӕмӕ коммуналон хӕдзарады министрад дарддӕр дӕр йӕ нысантӕ ӕнтысынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзӕн ӕмӕ бӕстӕйы социалон-экономикон рӕзтмӕ зынгӕ хайбавӕрд кӕй хӕсдзӕн, уымӕй. Президент Гаглойты Алан ма раарфӕ кодта акционерон ӕхсӕнад Дом РФ-ы генералон директор Виталий Муткойӕн дӕр йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, Уӕрӕсейы Федерацийы цӕрӕнуӕтты къабазы райрӕзтмӕ дӕ хайбавӕрдӕн зын саргъ кӕнӕн у. Уырны мӕ, дӕ разамындӕй Дом РФ дарддӕр дӕр ӕнтысынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзӕн йӕ нысантӕ. Цитатӕйы кӕрон. Хуссар Ирыстоны президенты стырдӕр бӕллиц, йӕ уарзондӕр чиныг ӕмӕ куыд уыны йӕ бӕстӕйы фидӕн. Ацы ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта паддзахады сӕргълӕууӕг алӕвӕрд дзыллӕимӕ иумӕйы фӕлгӕтты. Президент ӕмӕ скъоладзауты фембӕлд ацыд хъарм уавӕрты, бӕлвырддӕрӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Президент Гаглойты Алан хайад райста телеуынады алӕвӕрд дзыллӕимӕ иумӕ сӕрмагонд рауагъды. Ӕнӕформалон ӕмӕ гом уавӕры паддзахады сӕргълӕууӕг комкоммӕ ныхас кодта скъоладзаутимӕ. Фембӕлд уыд диалоджы хуызы. Горӕт ӕмӕ республикӕйы районты скъолаты ахуырдзаутӕ фарстытӕ лӕвӕрдтой Гаглойты Аланмӕ, темӕтӕ уыдысты алыхуызон. Бӕлвурд Мария, фиццагӕм скъола ахургӕнӕг. Уӕ зӕрдыл исты ахӕм амынд баззадис хистӕртӕй, кӕци абон дӕр пайда кӕнут зын проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕнынӕн? Махӕн нӕ хистӕртӕ алыхатт уыдысты уӕздан, ӕгъдауджын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕхи Ирыстоны кӕстӕрыл чи нымайы, уыдон алыхатт дӕр уӕлдай ӕфсӕрм ӕмӕ уӕлдай хъармахаст ӕвдыстам нӕ хистӕртӕм. Алы хистӕр адӕймагӕн дӕр йӕ фӕзӕхст хъом адӕймаг бахъуыды кӕны. Фӕлӕ мӕн ныфс ис, ӕмӕ абон мӕнӕ сӕ хистӕртӕ ис ӕмӕ мӕнӕ нӕ фӕстӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕр рӕзы, уыдон иумӕ куы бафыдӕбон кӕной ӕмӕ ахуыр сахуыр кӕнын кӕмӕ ӕмбӕлы, уый ахуыр куы скӕна, бафыдӕбон кӕмӕ ӕмбӕлы, уый фыдӕбон куы бакӕна, уӕд гыццылдӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ адӕмимӕ иумӕ размӕ кӕй сӕвджын ис, хуыздӕрӕй-хуыздӕр ӕнтыстытӕ кӕй ӕвдисти нӕ республикӕ, уым гыццылдӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын. Скъоладзаутӕ цымыдис кодтой президенты сабибонтӕм, йӕ уарзондӕр предметтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ. Гаглойты Алан радзырдта скъолайы хъарм мысинӕгтыл, хӕлӕрттыл ӕмӕ ахуыргӕнджыты тыххӕй, ӕрдзырдта йӕ уарзондӕр чиныг ӕмӕ спортивон цымыдисты тыххӕй, банысан кодта ахуыры куыстуарзондзинад ӕмӕ тырнындзинады ахсджиагдзинад. Президент ма дзырдта мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ахсджиагдзинады тыххӕй дӕр. Мадӕлон ӕвзагыл ӕвӕццӕгӕн ӕрвылбон дӕр хъӕуы дзурын. Ныр ӕз иронау хъуыды кӕнын. Куы хъуыды кӕнын, уӕд иронау хъуыды кӕнын. Бирӕтӕ уырыссагау хъуыды кӕнын, чидӕр ӕвзӕр нӕ. Фӕлӕ дӕ хъуыды, дӕ мадӕлон ӕвзагыл дӕ бон разурын куыннӕ уа, уӕд сӕ ирон чызгмӕ, сӕ ирон лӕппу зӕгъӕд. Сахуыр кӕн, английский дӕр сахуыр кӕн, немецкий дӕр, французский дӕр, уый уӕлдай хорз у, чи зоны, ӕви ӕвзӕр у. Фӕлӕ мидӕгӕй хъуамӕ дӕ хӕдзары, дӕ бинонтимӕ, дӕ хъӕбултимӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, дзура иронау. Ӕгъдау, нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ тырыса, нӕ гимн куыннӕ уарзӕм, нӕ бӕрзонд куыннӕ кӕнӕм, дард нӕ сӕвджыстӕм афтӕмӕй. Ӕвзонг ӕмбӕстӕгтӕ ма цымыдис кодтой президенты дарддӕры фӕндтӕ ӕмӕ фӕсивӕдон хъӕппӕристӕн ӕххуыс кӕныны фарстытӕм. Уӕлдай сӕ хъус аздӕхтой патриотизм, культурӕ, ӕвзаг ӕмӕ истори бахъахъхъӕнынмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрсидт скъоладзаутӕм, цӕмӕй сӕрыстыр уой сӕ бӕстӕйӕ, йӕ райрӕзтмӕ хӕссой сӕ хайбавӕрд ӕмӕ кӕддӕриддӕр тырной зонындзинӕдтӕм. Сымахыл ис иу хӕс, ӕмӕ уын у ахуыры рӕстӕг уӕ азтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ та уый сахуыр кӕн. Мӕ мын ӕви мӕнӕ хӕс у курӕг дӕр уӕ дӕн, иу хатт дӕр ма уӕ рӕстӕгӕй спайда кӕнут ӕмӕ уӕ рӕстӕг уӕ фӕрсты ма ахиза. Ацы фембӕлд ирд дӕнцӕг уыд хицауад ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн комкоммӕ коммуникацийы ахсджиагдзинадӕн. Уый равдыста президенты цымыдисдзинад ног фӕлтӕры бӕллицтӕм ӕмӕ сын сӕ хъуыдытӕ хынцынмӕ цӕттӕдзинад иумиаг фидӕн аразыны хъуыддаджы. Алӕвӕрды амонӕг у Дыгъуызты Сабинӕ. Ӕххӕстӕй эфиры рацӕудзӕн паддзахадон телеуынынады ӕртынӕм декабры. Биазырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан тӕфӕрфӕсы тел арвыста зынгӕ ахуыргонд Ирыстоны фӕллойы хъайтар Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Мӕхӕмӕтты Ахуырбеджы бинонтӕ ӕмӕ ӕввахс хиуӕттӕ. Телы дзырдӕу, фӕхъыг кодтон Мӕхӕмӕтты Ахуырбег Алиханы фырт йӕ цардӕй кӕй ахицӕн, уыцы хабарыл. Уый ӕгӕрон хайбавӕрд бахаста Ирыстоны академион скъолайы райрӕзтмӕ ӕмӕ бӕрзонд квалификацигонд специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ. Йӕ разамындӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетӕн бантыст Цӕгат Кавказы ӕнтыстджындӕр университеттӕй сӕ иу суӕвын. Ацы диссаджы адӕймаджы рухс ном ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ зӕрдӕйы. Горӕт Цхинвал нуазыны донӕй ифтонг цӕудзӕн ӕппӕт гуырахстӕй ӕмӕ ӕнӕкъуыхцытӕй. Арӕзтадон куыстытӕ дарддӕр дӕр цӕуынц Едыс-Цхинвалы донуадзӕн хаххыл. Егъау проект реализаци кӕнынмӕ рывнӕлдтой 2004 азы ӕмӕ ныридӕгӕн баконд ӕрцыд куыстыты фылдӕр хай. Бынаты уыд нӕ уацхӕссӕг ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр радзурдзӕн ацы темӕйыл. Едыс Цхинвалы донуадзӕныл куыстыты дыккаг фӕлтӕр кӕронмӕ бахӕццӕ. Доны хӕтӕлтыл цалцӕг кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой 2024 азы. Реставраци кӕнынц дондзӕуӕн конструкцитӕ ӕмӕ аварион фадгуытӕ. Уый у Цхинвал сыгъдӕг нозыны донӕй сифтонг кӕныны егъау проект. Нырма уал аразджытӕ сӕвӕрдтой сӕдӕгай метры хӕтӕлтӕ, бакодтой къахӕн куыстытӕ ӕмӕ сӕвӕрдтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонггӕрзтӕ. По проекту у нас 9 аварийных участков, два вспомогательных водозаборных сооружения, это Хуц-Кабуста и Кабуста-гаситель номер один. Гаситель номер один. По вспомогательным водозаборным участкам все работы у нас в этом году были завершены, подключены дополнительные источники водоснабжения. В будущем году мы планируем еще два источника подключить. Сиукъаты Иваны ныхӕстӕм гӕсгӕ, Водоканалы кусджытӕ аиуварс кодтой аварион бынӕтты фылдӕр хай. Ног аз та ӕрывналдзысты Ручъы хъӕумӕ хӕстӕг цы уӕлӕмхас дондзӕуӕн ис, уый арӕзтадмӕ. Что могу сказать по аварийно-ремонтным восстановительным участкам, то из девяти участков у нас завершены семь аварийных участков, седьмой аварийный участок не завершен до конца, потому что он переходящий из-за сложной местности. Было принято решение, то, что мы его будем строить 2 года, этот год и на следующий год. Фӕнд ма дзы кӕнынц хлоргӕнӕн ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн системӕ сӕвӕрын. Системӕ рацыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг экспертизӕ ӕмӕ хъуамӕ скуса 2026 азмӕ. Электролизы ифтонггӕрзтӕ ӕвӕрд кӕм сты, уыцы бынӕтты дон хлоргонд цӕуы ӕппӕт стандарттӕм гӕсгӕ ӕмӕ ӕдас у нуазынӕн. У нас остается еще электролизная установка. Электролизная установка, которая будет расположена в районе населенного пункта Жумах, Жумах, где там существующие сторожевой домик и существующая хлораторная установка раньше в советское время там была предусмотрена. Это все, что я могу сказать по данному объекту. Донӕмбырдгӕнӕнты рацарӕзт ӕмӕ скусын кӕнын зынгӕ фӕхуыздӕр кӕндзӕн ӕнӕхъӕн системӕйы куыст. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Цхинвалы цӕрджытӕ хуыздӕр хъахъхъӕд ӕрцӕудзысты сезонон доны цухдзинадӕй. Уымӕй уӕлдай ма проект фадат ратдзӕн гомӕй ӕхгӕд дондзӕуӕн арӕзтӕдтӕм рахизынӕн ӕмӕ афтӕмӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн доны хӕрзгъӕддзинад. Сӕйраг объекты территори дӕр ӕххӕстӕй ӕфснайд ӕрцӕудзӕн. У нас в рамках вот есть основное головное водозаборное сооружение, это ИДИС в районе населенного пункта Едис. Там у нас еще предполагается работы по благоустройству территории. В этом году мы провели расчистку территории, обсыпку, замену колодцев. А в следующем году мы проводим туда электроэнергию, будет, территория будет вся освещена, будет вся огорожена и будет полностью соответствовать действующим строительным нормам. Хицӕнӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн Водоканал-ы кусджытӕн хъахъхъӕнӕн хӕдзар дӕр. У нас еще на территории головных водозаборных сооружений сторожевой дом, его он в проекте, его в проекте нету, но за счет собственных средств организации мы хотим его тоже реставрировать, и чтобы во время там проведения каких-либо работ сотрудники и специалисты водоканала в случае непогоды могли оставаться там на местах. То есть эти работы тоже мы в следующем году проведем. Куыстыты дыккаг фӕлтӕр та райдыдта ацы уалдзӕджы. Куыста дзы 20 кусӕджы бӕрц ӕмӕ профилон техникӕйы 6 иуӕджы. Едыс-Цхинвалы доны хӕтӕл эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 2026-ӕм азмӕ. Проект ӕххӕстгонд цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Черкъоты Регина, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Абон Цхинвалы цалдӕр скъолайы бакодтой карантин, фехъусын кодта Цхинвалы горӕты администрацийы ахуырады хайады сӕргълӕууӕджы хӕстӕ хӕсгӕнӕг Гӕззаты Виктория. Карз респираторон вирусон инфекцитӕй бирӕ рынчынтӕ кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн. Горӕты администрацийы банысан кодтой, уавӕр кӕй ис хъусдарды бын ӕмӕ тӕссагдзинад кӕй нӕ хӕссы, ома ын ис сезонон нысаниуӕг. Сегодня заканчивается карантин в третьем А-классе пятой школы и в первом и вторых классах СОШ номер 9. Также завтра у нас заканчивается карантин во второй ясельной младшей группе ДУ номер 16, а 10 числа заканчивается карантин в первом В-классе второй школы. А мы получаем сведения каждый день, также сведения пересылаются в санэпидемстанцию. До этого была закрыта третья школа, но ее карантин закончился еще в ноябре месяце. Йӕ хайбавӕрд ирон литературӕ, ӕвзаг, зонад ӕмӕ ӕхсӕнадон цардмӕ у ӕгӕрон. Зонад-иртасӕн институты банысан кодтой Джусойты Нафийы райгуырӕн бон. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой академикы цардвӕндагыл, бакастысты докладтӕ. Хуриты Дарья дарддӕр кӕны ацы темӕ. Джусойты Нафийы 100 азы юбилейы цытӕн Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты нырыккон историйы кафедрӕ бацӕттӕ кодта зонадон семинар. Хайады сӕргълӕууӕг Дзугаты Къоста ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта Джусойты Нафийы сфӕлдыстадон бынты ӕхсӕнадон-политикон ӕууӕлтӕ. Наверное, сразу надо сказать, что творческое наследие Нафи практически необъятно. На протяжении всей своей долгой трудовой жизни он, если брать количественный показатель, писал 5-10 страниц в день. В настоящее время его сестрой Клавдией Григорьевной издано 60 томов собрания сочинений Нафи. И около 10, как она мне говорила, готовится еще к изданию. Дзугаты Къоста йӕ доклады ӕрдзырдта Нафийы ӕхсӕнадон-политикон архайдыл. Йӕ куыстыты ӕвдыст ӕрцыд социалон рӕстдзинад, адӕмы сӕрибардзинады сӕрыл тох, Хуссар Ирыстонӕн рухс сомбоны сӕраппонд. Нынче политические убеждения Нафи, как правило, стараются обходить, не привлекать к ним внимания. Почему? Во-первых, идея коммунизма как бы считается вышедшей из политической моды. А во-вторых, в принципиальных политических вопросах сам Нафи был непреклонен. Что касается гражданских дел, то здесь следует отметить в первую очередь его борьбу за родной язык, за осетинскую литературу и культуру в целом. Дзырд цыд Джусойты Нафийы цы бынат ахсы ӕхсӕнадон царды, йӕ хайбавӕрд республикӕйы рӕзтмӕ. Бирӕ азты дӕргъы йын алы фӕлтӕрты минӕвӕрттӕ цы кад кӕнынц, ууыл. Нафийы бынтӕ ныр дӕр сты актуалон. Уый уыди историрон лӕг, фарны лӕг, комы аргъ лӕг. Къоста раст дзуры, раст зӕгъы, кӕй йын хъӕуы сахуыр кӕнын. Ӕрмӕст йе сфӕлдыстад, йӕ филологон сфӕлдыстад нӕ, фӕлӕ йӕ ӕхсӕнадон ахастытӕ ӕмӕ йе хсӕнадон хъуыдытӕ. Нафи Григорьевич, его авторитет и все, что, его значение для нашей культуры, для нашей истории, вообще для Южной Осетии по всем аспектам, он неоспорим. Он, конечно, был убежденный коммунист. Он был человек, вот, да, мы все знаем его, слава богу, очень четких принципов, которые соблюдал всю жизнь и, так сказать, от них не отходил. Ирӕттӕн уый баззад ӕрмӕст зынгӕ профессионалӕй нӕ, фӕлӕ ма хӕрзӕгъдау адӕймагӕй дӕр. Йӕ куыст абон дӕр цӕвиттойнаг кӕмӕн у, ахӕм адӕймаг. Хайадисджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтӕ ахъаз кӕнынц ахуырадон диалог фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ национ-культурон бынтӕ арфдӕр ӕмбарынӕн. Хуриты Дарья, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ирд спортивон мадзал уагъд ӕрцыд спорты галуан Олимп-ы. Ӕвзонг богалтӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой ӕхсӕнадӕмон турнир Герои Отечества-йы. Уымӕй дарддӕр ма ерысты фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты ӕндӕр спортивон ӕмӕ патриотон мадзӕлттӕ. Уыдон тыххӕй та нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ ӕхсӕнадӕмон турнир хӕстон аивӕдты спорты хуызӕй Герой Отечества, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы хъайтарты бонмӕ Уацамонгӕ ордены кавалер ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕбатыр Хуыгаты Радиславы номарынӕн. Ацы турнир цалдӕр азы уадзы спортивон-патриотон клуб Ярополк Уӕрӕсейы спорты министрады ӕххуысӕй. Хуссар Ирыстон ацы турниры хайад райста фыццаг хатт. Мадзал арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны президент администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы хӕдзары ӕххуысӕй. Посвящаются эти соревнования героям России и бойцам, которые участвуют в специальной военной операции. В текущем году Ярополк предложил Южной Осетии присоединиться к этой международной акции. Насколько мы знаем, в прошлом году было 25 городов или регионов, в этом году уже 32, включая две зарубежные площадки. Это Южная Осетия и Ирак. Вот основной организатор это, конечно, Ярополк, их концепция, их сценарии. Турнир ӕрӕмбырд кодта 8 31 азон кӕуыл цӕуы, ахӕм 150 ӕрыгон богалӕй фылдӕры. Уыдон архайдтой хицӕн уӕзты категориты. Архайджытӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ тырныдтой сӕ хуыздӕр спортивон миниуджытӕ равдисынмӕ. Турниры фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд патриотон акци фронтмӕ фыстӕг ӕфсӕддон цӕттӕдзинады мастер-класстӕ, стӕй шахматтӕй хъӕзтытӕ. Ерыстӕ ацыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кодтой сертификаттӕ, кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй. Цоциты Фатимӕ, Куыдзейты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Къуайсайы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 7 градусы, ӕхсӕвы ӕртӕ. Знауыры районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы ӕртӕ. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 13 градусы, ӕхсӕвы фондз. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 8 градусы, ӕхсӕвы дыууӕ. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.